Hi guys! We made a video about the song festival yesterday, 7th of the July. There was like hundreds of singers. Hundreds. We saw actually 8 soldiers there. 8 of them. And we made a video for you so you can watch it. And bye! Here are the scooters. Minu esimene laulupidu oli 1980. aastal. Sõpru, söögist ja ilmasest sai otsa mingid riid.
Sa osutasid nunnad tõlt näpuga taeva poole ja rõõmustasid, et päike korrakski taas pilvede vahelt nina välja pistis. Emme, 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 vaata, vikerkaar, hüüdis väike tüdruk ja tiris ema käisest. Lapsed laulsid vikerkaare välja. Tervitame valik mudilaskoore. Väikesed laulusõbrad esitavad kõigepealt rõõmulaulu, mille on Eesti rahvaluulele kirjutanud Riho Päts. Seade Riho Esko Mainits. Liigutused on välja mõelnud tantsupeo pealavastaja Vaike Raja. Mainets. Vaike Rajaste. Juhatab Jaanika Kuusik. Thank you.
Did you manage to throw it? They are coming. Warper.